Kembali lagi di Tagar Tekno, di channel yang bahas seputar gadget dan teknologi. Di video kali ini gue bakal nge-review satu buah mechanical gaming keyboard dari Gamen, yaitu Gamen Titan 3. Oke, langsung aja kita lihat di bagian depan boxnya ini terlihat gambar dari keyboardnya itu sendiri. Terus di sini ada tulisan RGB dan ada mechanical plug-in switch. Oke, mechanical gaming keyboard. Nah, di sini logonya Gamen. Terus di bagian sampingnya ini terdapat mechanical plug-in switch, keterangan, terus ada PBT keycaps, terus ada N key rollover. Di samping sini ada Titan 3. Terus di bagian belakang sini ada Born for Winner. Nah, di bagian balik belakang ini ada keterangan spesifikasi. Di antaranya di sini ada modelnya itu Titan 3, terus jumlah tombolnya ada 63. Outputnya itu ada 5 volt 250 mAh dan tombolnya ini bertipe mekanik. Dan untuk ketahanan tombolnya sampai dengan 50 juta klik, guys. Untuk ukurannya sendiri dia 291,7 dikali 101,7 dikali 36 mm. Dan untuk backlightnya sendiri terdapat 20 mode backlight. Terus ada sistem supportnya itu Windows 7 ke atas, guys. Oke, langsung aja kita buka boxnya. Kira-kira terdapat apa aja di dalamnya. Oke, ini dia, guys, yang terdapat dalam boxnya. Yang pertama kita dapat kabel USB-C to USB ya. Terus ada warranty card dan ada manual booknya juga. Langsung aja kita buka. Ini dia, guys, keyboardnya cukup compact dan bobotnya ini lumayan berasa berat juga sih ya. Oke, kita lihat lagi di sini kira-kira ada apa. Kita dapat tombol backup, tombol space, dan juga ada backupan untuk escape. Dan di sini ada toolsnya juga untuk keycap puller dan switch puller ya. Dan ada backupan switchnya juga, di sini ada dapat 2. Oke, itu aja, nggak ada lagi. Oke, ini dia, guys, keyboardnya. Warnanya itu ada 3 tone, ada black, abu-abu, grey, dan juga ada orange. Keren. Jadi ada 3 warna di keyboardnya ini, dan tadi kan kita dapat tombolnya ya. Jadi kalian bisa ganti di sini. Jadi nanti hanya ada 2 tone aja. Jadi ada black dan juga grey. Nah, untuk keyboardnya ini, touchnya ini terbuat dari bahan PBT. Jadi lebih kuat dan tahan lama daripada bahan ABS. Dan sedangkan untuk bahan bagian sisi belakang dan sampingnya ini terbuat dari bahan plastik. Kita lihat di bagian belakang, di sini ada stand. Jadi kalian bisa pakai stand untuk posisi ternyaman kalian. Bisa pakai stand atau tidak. Jadi di sini untuk standnya ini juga dilapisi dengan bahan karet. Jadi ketika kita taruh di permukaan meja, dia tidak mudah bergeser. Oh ya, di samping sisi kirinya ini terdapat lubang USB Type-C untuk mengkoneksikan keyboard ini ke komputer kalian. Jadi untuk keyboard ini tuh belum support wireless ataupun USB Bluetooth ya. Oke, sekarang kita coba koneksikan keyboard ini ke laptop atau komputer. Kira-kira dia langsung terkoneksi atau gimana ya? Oke, dia ternyata langsung terkoneksi, tidak perlu install software apapun. Dan di sini coba kita mau lihat backlightnya, ada 20 mode tadi katanya. Kita lihat ada mode seperti apa. Yang pertama dia model seperti ini ya. Wih, ini ada merah aja dia nih, mode gelombang. Jadi untuk ganti backlightnya itu kalian perlu tekan FN dan juga Alt. Nah, seperti ini.
Jadi ada 20 mode, cukup banyak banget ini. Nah ini kayaknya keren nih. Ketika kalian ngetik dia baru nyala. Jadi cukup banyak banget, dijamin kalian nggak akan bosen ketika menggunakan keyboard Gamen Titan 3 ini. Oke, sekarang gue mau coba ngetik menggunakan keyboard Titan 3 ini. Sekalian kita juga dengerin suara switch dari keyboard Titan 3 ini. Oke, tadi gue udah coba ngetik menggunakan keyboard ini. Feelsnya itu lumayan clicky dan juga empuk. Dan untuk harganya sendiri kemarin gue beli di harga 300-an. Cuma di pasaran tuh ada yang sampai 500 ribuan. Jadi kalian silahkan cek aja, kalian pilih aja dengan harga yang termurah. Dan jika kalian berminat untuk membeli keyboard ini, gue juga sudah sertai link pembeliannya di deskripsi di bawah. Oke, sekian video review kali ini. Jangan lupa like videonya dan jangan lupa juga subscribe channel kita jika konten-konten yang kita buat bermanfaat buat kalian semua. Sampai jumpa di video berikutnya.